Waddo Bhuiya ene Changmaunore hi mone gocche? Tenga lobi, homota lobi, se loge loge hi mile perado mone gocche nahi? Ecche je ta dol mokkore Changma pinon hadi loi saje sojai manuchchuno idu jene je hi hobo bot maibo goi, bot dibak. Ama Changmaun hi edok mile perade onne nahi? Ecche tare je bot dibak, Changmauno bottun Waddo Bhuiyare songmo hadi dibak, sen mone hocche nahi? Ama Changmagun song no oi pari, ama Changmagun joda oi no pari, motamot ek oi no pare, iyen sotto. Hintu tar mane iyen noi je ami jattore pelenei se hala hababore Waddo Bhuiyare dibongoi bottun. Ami sedok mile peret noi do. Ta mokkore je pinon hadi pinene pinei indi uni indi uni jatte. Sigun je Changmaune olode jadon ta mokkore dol denede sebatte. Ama Changmaun bekkun sinikke noi do. Hoyekkun agonde dalal. Hoyekkun agonde tenga lobi. Hoyekkun agonde sinikke mile peret babotte. E sigune jande. Ami je bot no dibong do. Ami dibonge ama nijo manjore, ama Changmare. Ama Jummo jarottun joni hi ejone joni thiyan de oi, ami tare dibonge. Se Waddo Bhuiya te hi ama jattore edok sotta mone hocche nahi? Je ama bottun te jiyen hoi singiri dibong. Iyen honodin sombhob noi. Senottei ecche ekkan hoda hobar sambe. Ecche rajnitik emon ekkan jinis. Ei homota lobo harone homotat jebatte ecche mok, po, igunore song madit laman. Ecche je jinikke Waddo Bhuiya ta mokkore Changma pinon hadi pinene pinei Changmaunore di padene bot magelloi. Rajniti emon ekkan jinis, jiyen doi atto somman, ecche je hoyekkani jinis no gorana dorkar, siniyo guri jandoi. E senotte mui ama Changmaunore hobar sange. Ecche bot pebar age ta mokkore jinikkore tumi degor Changma hadi pinne gurinei. Bot panar pore hono babode joni te joyjukto oide oi, ecche joni Changmar hala obar moddhe joni ghotona oide oi, bejal oide oi, ta mokkore ekko jinikkore tumi bot maga ene degor. Sinikkore hi degiba nahi? Se hodan ekka side goccho. Ecche je indi jar, undi jar, iyen olode bot pebar age. Te ei jinissan hi bot panar pore amar joni thega ghotona hoda bado do. Amar joni dorkar lagede oi, amar sugo dugo oktot inikkore pebade tumi hi mone goro? Ta ami ecche Murolle Sadigangan amar, Murolle Sadigangot jedukko Jummo jat agon, sei Jummo jador manuchchunore pelenei ei hala hobabore jibe amatte hono din gom no gore, ami tare hitte bot dibong? Ta mokko pinon hade pininei manje odo bot maga baje di pare. Toyo hi amar je iman age, amar jatiyotabad age, sini bijinei hi sibere ami bot dibong? Tumi hi diba? Ar tumi joni bot do odi oi, toma iman, tomar jatiyotabad ini olode budi gurinei oi hojora peloni dolore pele do dustbinot. Ar tumi joni sottigare jadore hoj pode oi, jatiyotabadtan joni tomar sottigare mono bidire thaide oi, ta tumi hitte bot diba? Te je ecche Waddo Bhuiya ta mokkore pinon hadi pinene pine je e adamot o adamot di padar. Ta ao je aol paol one tumi hitte sajor? Ami bot jokke no dibong te jokke amatte gom no gore. Ami tar ecche je onusthan gurine guri monso sajene saje sini je boktobbo der doi. Ta ami sini tede jer, sini jana usit noi. Ami bot no dibong, ami ta hoda sunibar no sei. Ami ekmatro ekkan siddhanto gora puribo de, ami bot dile olode ama jado manjore dibonge. Sibe mone hole Changma ok, Tibire ok, Marma ok, hi onyo Jummo jadottun ok. Ami ekmatro ama Jummo jado manjore ei bot dibonge. Amar olode Jummo unor ei siddhantogan olode gorana dorkar. Ami jone engere guri no parede oi, ar duk pele do siyan do dujjan hare dibong? Waddo Bhuiyare dibong, hala hobanare dibong, sidiranare dibong, nahi sorkacchore dibong? Ini do ama ugure do. Ami siddhanto loi paribonge, ami hi sei? E siyan olode tomattun side gora puribo de. Side guribada none?